Alors, mazir Jean. Alors, quelques souvenirs. Étant gamin, les gens qui avaient des enfants aimaient bien qui c'est un peu rond ou, comme on disait, tarabondait. Ils n'aimaient pas avec des maigres parce que les ragots allaient bon train. Ah, ils disaient, allez, regardez mes chats. C'est à enfants, mais je ne pas capable de les nourrir. Ils ont que la pio et les os. On dirait un rif qui a fait 15 mois d'eau. À ce quand un gamin est rondouillard, on le met au régime. Moi, je n'avais pas besoin de régime, ça se faisait tout seul. Il n'y avait pas de bobon, sauf un sucre d'orge à Noël, et puis les dragées le jour du baptême qu'on nous jetait à la sortie de l'église. La Besson, il n'y avait pas de jus de fruits sucré. On buvait et de la Besson du cidre qu'on appelait ça. C'était le jus du mar et de la troisième heure monte, hein. Une eau teintée, mais meilleur que l'eau quand même, parce que l'eau de la citerne, la fermentation l'avait purifiée. Pour moi, ça faisait tout de même un bon laxatif, fragile que j'étais de ce côté-là. Pour la nourriture, je mangeais souvent du ragoût bâtard. Patates, carottes, navets, on appelait ça en Orient le ragoût de mouton sans viande. J'étais, comme il disait acheteux, végétarien, mais n'était pas volontaire. Pour la viande, ça arrivait que le boucher nous vendait de la mamelle, ou bien une tranche ou deux de courail, à des prix abordables, ou des atignolles chez le charcutier. Et le charcutier qui vendait la chair cuite. En français, et le charcutier. Qui peut vendre? On se le demande. Mais ma mère, elle a élevé cinq poules. On avait, qu'on nourrissait avec la glanage. On avait des œufs. Et puis quelques poulets, quand une poule couvrait, il nous ramenait sa pouchinet. Les poulets étaient pour le dimanche, quand les aînés ils venaient manger avec nous. On avait eu tout quelques lapins. Ça, c'était pour m'occuper après l'école. Cueillir le pissenlit. On mangeait aussi et tout du bouilli. Faisait avec un bout de flan que ma mère acheté comme ça, puis quelques os que le boucher nous donnait. Il y avait chez nous un petit herbager qui avait quelques bêtes. Quand il envoyait au gars chez le boucher, il disait, je veux un pot-au-feu, mais sans os. Un jour, le boucher en a eu marre, il s'est énervé, il a renvoyé le gamin, il dit, tu vas aller dire à ton père que s'il veut la viande sans os, eh ben, qu'il fasse saillir ses vagues, pas des calimachrons. Ben voyez-vous, et comme ça qu'on perd un client.